Eis-jenerál reformadu Lere Anan Timur fó parabéns ba fundadores FALINTIL, inklui membru FALINTIL, ba sira-nia luta durante tinan 24 nia laran. Tersa-feira, loron 20 fulan Agostu tinan 2024, iha selebrasaun aniversáriu loron FALINTIL ba dala 49, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Lere fó parabéns ba fundadores FALINTIL, no mós ba membru FALINTIL sira ne'ebé mak luta ona durante tinan 24 nia laran. Tuir Lere, FALINTIL mak liman kro'at povu Maubere nian, tanba durante tinan 24 nia laran, FALINTIL luta mesak ba ukun rasik an. Loron 20 de agosto, agora, halo 49 anos, loron FALINTIL nian, ezisténsia FALINTIL. Em primeiro lugar, ha'u fó parabéns ba fundadores FALINTIL nian i parabéns ba membru FALINTIL ne'ebé ke luta durante 24 anos, rihun ba rihun oan-loron amu fita. Glória, onra ba sira ne'ebé ke mate ona, i parabéns ba sira ne'ebé ke sei moris. Ha'u hanoin katak ita ko'alia ba FALINTIL, FNLTL ne'e koñesidu. FALINTIL, ita dehan katak uluk tinan 24 nia laran, FALINTIL mak dehan liman kro'at povu Maubere. Povu Maubere. Uluk ita ko'alia katak FALINTIL Fretilin. Tanba Fretilin maka harii FALINTIL. Durante tinan 24 nia laran, ita bele dehan katak FALINTIL luta mesak iha ai-laran. Hanesan buat ida katak ita haluha tiha iha ai-laran. Mesak ke dezenrasca, halo tun, halo sa'e, buka kilat atu bele sobrevive, buka an atu bele sobrevive, buka roupa, buka ai-moruk, buat hotu-hotu. Husi nia esforsu rasik. Hanesan ohin dehan katak tinan 20 resin, ema haluha tiha ami ai-laran ne'ebá. Mas, bele dehan katak tanba povu nia forsa, povu nia determinasaun, povu nia nasionalizmu, patriotizmu, balu sei moris, bele haree ita-nia ukun rasik. I depois de ukun rasik an, FALINTIL tranzita ba Forsa Defeza Timor-Leste. Liman kro'at povu Maubere nafatin. Mas prinsípiu FALINTIL nian maka ne'e. Povu maka bee, FALINTIL maka ikan. Ida-ne'e, rua ne'e labele haketak matan. Tanba ida-ne'e mak uluk, agora mós ha'u dehan ba Forsa Armada, dehan katak ita buka esforsu hotu, halo oinsá mak povu hadomi ita nafatin. Hadomi ita nafatin. Respeita. Kuandu hadomi, respeita. Duké ta'uk ita-nia liman kro'at. Se ita dehan katak povu maka bee, FALINTIL maka ikan, entaun moris hamutuk nafatin. Tanba iha situasaun difisil, por ezemplu, iha funu ruma karik, liman kro'at, bee ho ikan, mak hamutuk sei haree ba situasaun aat. Tanba ida-ne'e maka FALINTIL tranzita ba FNLTL dia 2 de fevereiro de 2001. Sai Forsa Defeza Timor-Leste, sai forsa profisionál, sai forsa sofistikadu ba defeza ita-nia nasaun, ita-nia povu. Ida-ne'e mas, ita dehan katak la'o nafatin, la'o nafatin. Porque iha Timor, iha Estadu Timor la'ós únika instituisaun maka FNLTL. Iha instituisaun barak. Iha atividade barak ba ita-nia governu, ita-nia Estadu. Labele fó de'it atensaun ba ita-nia Forsa Defeza, maibé mós ba área sosiál. Mas, ha'u bele dehan katak Forsa Defeza i Seguransa prioridade, prioridade. Primeiru, hanesan uluk ha'u dehan, bem-estar Forsa Armada. Hanesan mós ba polísia. Segundu, kria kondisoens para sira bele hala'o sira-nia knaar nu'udar luta ba nasaun. Iha biban ne'e, eis-jenerál reformadu ne'e apela ba jerasaun foun sira ne'ebé mak inklina an iha F-FDTL katak, imi mak luta ba nasaun, imi mak liman kro'at ba povu Maubere nian. Povu tenke hadomi imi, imi mós hadomi povu hanesan inan-aman sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.